pane näed see üks pakk veel siia sisse ära. Ja selle võid tegelikult peale, lähme labutame selle peale sinna parem. Otsa, jah, jah. No jah. Ei. Täpselt kogu särgi. Ja see peab noaga tegema. Nüüd tuli lahti. See on ogu otsa või? Jah, otsa saama. Kura, täpselt nüüd hakkab otsa saama. Mul see valgus lõpeb ära, sest hakkab telefon, vaata. Ma panen kuidas seda.